Kodi muli ndi nzanu amene mukumudziwa amene akumayenda ndi sugar daddy kapena dzina lina limene laperekedwa masiku ano loti blesser, kapena ndinu amene mwapanga chiganizo pa moyo wanu chomayenda ndi mzibambo wamkulu ofanana ndi zaka ngati abambo anu kapena kuposera pamenepo. Moyo uli ndi ma stages ake. Pali nthawi zimene munthu makhala mwana ukupangidwa kena kalikonse kena kuyamba wekha kuzipangira zinthu. Pali nthawi zina za moyo zimene iweyo sukupanga ndalama komano pali ena ake amene akukupangira ndalama ndi kumakuthandiza kukupatsa. So pano iweyo wapanga chiganizo chodumpha stage imeneyi, wafuna kuti uyambe kuzipeza ndalama, nthawi yako yoti iweyo uzipangira ndalama isanakwane. Ndiye wapanga chiganizo chogulisa dignity, self worth yako kapena kuti ulemu wako chifukwa chonena kuti ukufuna ndalama, ma blesser azikupasa ndalama. Ufuna ukagule iPhone 15 kapena ukufuna ugule zinthu za mtengo wapatali, uzichena, uzipanga zinthu zina zimene azinzako sakukwanisa kupanga. Komano ukuona zoti capacity imene ulibe, komano wapanga chiganizo chomayenda ndi ma blesser. Tisanayambe kukambirana kuipa zoipa sikisi za nkhalidwe imeneyo, tango tsiku lina lake tazangokhalani ndi blesser wanuyo, ndiye muzamfunse kunena kuti zimene mmapanga kwa ineyozi mungasangalatsidwe zomwezi zitamapangidwa kwa mwana wanu, kapena zimenezi mungasangalatsidwe zitamapangidwa kwa sister wanu, kapena m'bale wanu wina aliyense mungasangalatsidwe nayenso mzibambo wamkulu atamayenda naye. Muzandifunse ngati sazakumenya ni mbama kapena sazakukwirani forever chifukwa chomfunsafunso ngati limene lili, chifukwa chonena kuti iyeyo akudziwa how gross this behavior is, kunyasa kwa nkhalidwe ngati umenewu. Komano iyeyo wazisandukisa ngati chinyama where sakuthaso kuona zimene zizi, komano akuyenda ndi inuyo mudzina la blesser, komanso inuyo mudzina lofuna kupeza ndalama kwa mdala wamkulu ngati ameneyo. Tatiyeni tikambirane zinthu sikisi zimene zingathe kubwera zoyipa chifukwa cha chikhalidwe ngati chimene chichi. Choyambira chenicheni ndicho unequal power and being trapped. Iweyo ngati ukupanga dirty blesser, chimene ungadziwe nchonena kuti choyambirira ifoti wapitirako intention yokapezako ndalama, and then kumene kuchako kumakhala kwa unequal power where blesser amatha kupanga manipulate munjira ina iliyonse. Iye amakuuza zimene zikufunikira kuti iweyo uzipanga kena kalikonse, and you have no choice komano kungopanga accept, and at the end you feel trapped. Umafila ngati uli mu prison, and pala anthu ena amene amafuna atasiya nkhalidwe ngati umene koma sangasiye because they are trapped. And you know chifukwa kuti pali unequal power umakhala wazisandukisa wekha, wazipanga exploit yourself, komanso wazisandukisa wekha kukhala toy imene munthu ina ake akayifuna angoyitana kuti ibwere. You are now a sex toy where blesser akakufuna anytime angokuyitana mkubwera kupanga zimene akufuna, and off he goes, and iweyo so you go. Kumeko ndikuipa kuyambirira. Kuipa kwa number 2 ndiko not about you. It's not about you. Blesser nthawi zambiri chifanira kuti wakwanitsa kupanga influence tiyana kapena kupanga seduce tiyana ngati inuyo. Nthawi zambiri iye ujasuti so amafila ena guilt kupanganso zimene zozo kwa ana ena, and mostly ma blessers ngati amenewa apezeka so they are going along ndi anaso ena amene ali tiyana zaka zofanana ngati iweyo. And chimene ungadziwe nchonena kuti iye sakusamala kena kalikonse about you. Iyeyo amakhala ndi mkazi wake ku nyumba, and nthawi zambiri amakuwuzanso mobwereza kunena kuti kumakopyeza pa zinthu zina, sungajambule chithunzi amaopa kuyalutsidwa, komanso sungapange chinthu china chake sukuyenera kunimbira phone kuopa ku zinthu zina zake zimene zingathe kubwera kwa iyeyo. So it's not about you after all. Iyeyo angofuna kungokuseweresani and angothesa chilako lake chake pa inuyo. Chinthu cha number 3 ndicho false intimacy. Palibepo chikondi chenicheni apo. Mukachionetsa bwinobwino palibepo chikondi chenicheni. Iyeyo chimene akufuna angothetsa chilako lake chake icho, and off he goes. So palibepo love, palibepo mutual respect, and palibepo kupangani value in any way up. Palibepo love based on you apa. Komano there is false intimacy. Chinthu cha number 4 ndicho self esteem erosion. Pakupita kwa nthawi inuyo mmayambano zikuchitika, akukupangani threaten, akukupangani force zinthu zina zake, akupanga impose zinthu zina zake pa inuyo. Pakupita kwa nthawi mmafilano kuti self esteem yanu kapena kuti confidence imene niyo muli nayo, ulemu wanu, kuzikhulupirira kwanu mwanokha kwayambano kuchoka. Chifukwa kuti zionetsa ngati kuti akukupangani control and akukulamulani kena kena kuti mupange. So you feel kunena kuti so you are powerless. So there is self esteem erosion. Komanso ngati mwake mukubwera self worth ijano yapitano,
mmayamba kuzifira kuti I think ineyo tupadziko pano ndilibe po value ina iliyonse. Chinthu cha number 5 ndicho emotional repercussions. Mukupanga nkhalidwe ngati umenewu mmabwera mo regret, mmabwera mo resentment, tikuyamba kuzifira guilt, mkati mwake mmabwera mo stress, mmabwera mo anxiety, mkati mwake mmabwera mo depression, and chipinjo chimene mahule kunsewu amakumana nacho every day. Msamango waona anthu aja akamayenda m'misewu muja komano they regret every day of their life cause amakhala kukumana ndi azimuna osiyana-siyana akapanga exploit munjira zosiyana-siyana, so zonsezi zikupanga accumulate. Akamakhala pasi amakhala munthu amene sakuzimvanso worth wina uliwonse, akuziona kuti I think ineyo basi kanga palibe, and zimangopezeka zikuwaonjezera iwo chikhalidwe choyipa chimene chochocho. Chifukwa chomalizira ndicho societal implications. Mukamapanga nkhalidwe wanu woyenda ndi mabless awo, society ikakuzindikirani. Chifukwa chenera kuti tiyerekeze mwina muli ku college, chifukwa zimene zizochitika kwambiri ma-public universities komanso ma-private colleges. Chifukwa chenera kuti ana akufuna ndalama, amanamizira upkeep or whatsoever. So mukamapanga zimene zizi anzizano akudziwa, akamakuyang'anani amakuonani ngati munthu wophweka kwambiri. So pali ma societal implications amene amabwera ndi zimenezi. Komanso even ndalayo amene ali sugar daddy kapena kuti blesser, nayenso anthu kumuzindikira zimenezi amakhala munthu woyaluka. So tatiyeni tikhutisidwe ndi zimene ife tili nazo pakali pano. Tisanamizire ndalama, cause kunamizira ndalama sichifukwa. Pali mahule amene ali kunjako ochokera mumafamilies olemera, komanso pali mahule kunjako amene ochokera kumafamily osauka. So kusonyeza kuti nkhalidwe ngati umenewu kwambiri chifukwa chake sikuti ndi poverty or whatsoever, komano ndi chikhalidwe chimene munthu achikhazikisa. So please avoid this. Makolo anu akuyembekezera zambiri zabwino kuchokera kwa inuyo, sakuyembekezera nkhalidwe ngati umenewu. Don't make your parents cry for you chifukwa yenera kuti mwayamba kupanga indulge in this bad behavior. Please stop. If you find this video helpful, please like it, share, and don't forget to follow our page, and see you in the next video. Thank you very much for watching.